Raica mada na ka sa tu qo. Qo. Qo na tama ni castle levu. Qo. Na yaca ni castle qo o Arundel Castle. I Sussex. Ia. Eda na qai toso ni vavoleka. Eda na qai wilika mada na itukuni ena kena ivola italanoa me baleta na castle qo. Na qai tomani tale. Tekivu me laurai mai vavinaka na castle qo. Toso ni vavoleka. Tiko vinaka. Se tu vinaka sara tu ga na castle qo. Cere vinaka sara tu ga. Totoka, totoka, voleka sara tiko. Look at all the crows on the Raica tale dua tale na kona qo. Na gauna sa dau tekivu me sa veisau na draki qo i Igiladi, sa tekivu me sa damudamu, a veiveisau mai na drau ni kau. Sa tukuna tiko mai ni sa autumn, e? Sa lai autumn, sa lai veisau, me lako tiko ga qo me sa lai winter. Right, castle qo, Arundel Castle. Au na qai vakamacalataka ni vakamalua na italanoa me baleta na castle qo. Loma ni bai ni castle qo. Totoka na kena fountain era toka qo. Sa na qo. Qai toka mai sa na dua na kena valenilotu levu. Taqiri tu na valenilotu qo, na kena lali. Raica. Totoka. Qo sega ni castle, qo na valenilotu. There's a church, e? Mani ka levu. Ka na oti qo da na qai lako yani lai na castle, e. Sa tiko ga qo loma ni palace, ni rai toka mai qo, raica na wai toka qo, fountain. Raica na crown toka mai ya. E tara wale tu ga na wai. Na kaukauwa ga ni ship ni wai qo e tara tu i cake ya. E cawiri tu. A bau shoot sara ga na wai qo. Raica ga. E tani. Da na lako ga vaqo. Sa na qo. Loma ni bai tiko ga ni castle qo. Raica na bai ni castle qo. Ni lako ni vaqo. E yaco qo vaka na katubaleka ni vei ira na ka na wall, e. Na castle wall. E yaco qo era, e balavu tu ga na kena, ko sara ga qo na kena ka levu sara ga ni rawa ni rai tu mai qo. Io, ni lako ni qo, na veikonakona kece ni vei wall ni castle qo, era tu kina vaka so na vanua qo, qo mera dau duri kina ira na security, se cava, kila vaka mera dau guard, e. Era guard qo era qai yadrava tu na veikona, kevaka e so ra lako mai tuba so na, e so ko ra mera dau kabata mai na, era via kaba mai loma ni castle qo. Okay, qo kece, qo na kena katuba sara ga qo. Na vuna ni kena vaka tiko vaqo na katubaleka qo, na kena size sara qo, baleta qo na ka ni bonero. Era dau vana na bonero, sa rauta sara tu ga na size ni bonero vanua me vuka kina. Sa na qo, se vana i kea, se vana i sa na qo. Io, ira na vana mai sa na dua, sa na sikiri ni curu mai. Sa na vaga ya me na qai rawa ni curu rawa mai e dua. E vaka tiko vaya na katubaleka nodra na vei wall ni castle qo. Qo kece na bai ni castle qo. Lako ni sa na qo. Yaco sara ni sa na qo. Raica mada. Se tu vinaka sara tu ga na castle qo. Right. Rai mada yani. Na kena vagataki tu ga mai liu. Qo sa vanua tu ga ni sarasara. Raica, tamata ratou cake. Ni sarava tiko mai na na italanoa me baleta na castle qo. Na vanua qo, na itikotiko se na vanua qo na yacana o Sussex. Na italanoa me baleta na vanua qo e vaqo, e. Totolo ga na talanoa qo. Na gauna e a rule-taka tiko kina na vanua qo England o William the Conqueror. Qai solia o koya e dua na tikini qele vei dua na turaga na yacana o Roger de Montgomery. Qai solia o koya vei na turaga qo na tikini qele qo, qai solia tale ga vua dua na title me vaka me chief, e vaka me turaga ni vanua qo. O koya na turaga qo qai tarava gona o koya na nona castle qo. Tara o koya na castle qo, ya na 1067. Ya se tui tiko kina i ke o William the Conqueror. Conqueror, e? William the Conqueror. Ya solia vei koya na turaga qo Roger de Montgomery. Io. Tara gona o koya na ka qo. Ni soli vua na qele qo, me qai koya tale ga vaka me sa sega ni tui. Na itutu soli vua me vaka me turaga, me chief, e. Sa qai mai lewa tu o koya na vanua kece qo. Vanua kece qo Sussex. Ko sa qai me kena, vaka me kena liuliu tu, vaka me kena turaga tu. Ia, qo gona na castle e a tara o koya. Tamani vanua levu, totoka, qai rairai vinaka na kena garden, na kena na qele, tamani vanua levu. Oti qo sa na qai gade i loma, sa na qai lai sarasara vinaka i loma.